Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuan riu e. Asei Matuibu zaeng 11 gatnei Monday local daily newspaper kansak tang kamei swmei chammei guayna khang pai ndauhloumei cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hylou e. Tingmik kanei tuang educational camping tei Save Amur Falcon campaign bang khou United Builders School, UBS tuang student nunc rui Chiulon nam khou akhuaipuina towmei bam thangc study tour zat swna tat kan the. Manipur khou hei violence hei khikhitna padat bam e. Doula nei tei Bishnupur district bang khou naimei Saiton Water Road area khou tingkum 39 ntaimeipui Sapam Ongbi Sophia tei lou taina bammei ta militant rui swluai kan the twna tithay e. Asei dau United Naga Council, UNC, Central Government khatni State Government khin nunc rui tripartite talk tatkei dana bammei luan khou hei 13 November 2024 nungc kiu Senapati khou bam dat khang twna India Government zat thangc rui tithay pat kan tuang e. Kaluan chaku tangmei MBC Youth Triennial Conference 2024 hei Tamenglong District Headquarter tuang Mini Stadium Ground khou Rongmei Baptist Churches Council, RBCC rui host swlana Matuibu zaeng 15 khou rui 17 dak khou kamung nai puni e twna tithay e. Tingku nei Saturday nungc tei Rongmei Naga Students Organisation Manipur Tamenglong Longreng tuang member nunc rui Tamenglong Town khou puatchei zuanmei dukan nunc khou expiry swmei puat zuanmei ta checking sw tat kan the. Manipur khou hei delimitation process sw punimei khou hei Meitei Tribe Union, MTU rui lunggeymei ndauh bam the twna cham rui tithay e. Tat kanmei loutaibu September khou tei Hezbollah militant nunc tuang pager twmei thu message tiimei phone kumhmei zat tei puakhai pat khou rui meic rikdei thei khatni gaanv 30 daw kabiu ranv si kan tuang e twna sa kan e. The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylou e. Solicitor General rui Supreme Court of India khou Manipur Chief Minister N Biren Singh rui Kuki MLAs nunc ta meeting kariuna Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang karam bam the twna court khou phungc pat kanmei lat bam ta Manipur State tuang Kuki MLA gaanv 10 rui nuning makmei ndauh kan the. Rainforest Club Tamenglong rui langna khatni Tamenglong Forest Division le Wildlife Trust of India rui machuangloumei bang khou zang nei nei tuang educational camping Save Amur Falcon campaign bang khou Chiuluan nam akhuaipuina tow zipmei bam roosting site khou tatkei kan the. Jiribam District khou kakhuay makmei Harmon Dew English Junior High School, Zairalpokpi tuang oja Josangkim Hmar ta swluailou kanmei ta Hmar Students Association, HSA rui tanna nuning makmei ndauh kan the twna sa e. United Naga Council, UNC rui AK Mishra, Advisor, North East, Ministry of Home Affairs, Government of India khou che hina district kathan kasiamh kanmei lam khou tripartite talk Matuibu zaeng 13, 2024 louthuan khwang 10 khou tatkei khang swloumei tei Matuibu bu tuang nkhamhmei neih dak fourth week khou schedule swlou dat khang zaenghuay kan the. Baptist Churches Union India le partner sw bammei Zeliangrong Baptist Church, JBC rui luan 42 tangmei Women's Day Church tuang complex Tamenglong khou Roles and Responsibilities of a Godly Woman twmei theme khou tatkei kan the. The People's Chronicles khou ni kumna hylou bam dat re. Foreignmei actors guay ruina Kukimei nunc ta sinswna bammei tuang cham nai e. Mi nunc hei ravchapzanc khou sinsw lana state kalang pat khang Manipur tuang kabam ganvsa khou Mizoram khatni Myanmar khou e twna sa e. Lok Sabha tuang MP Akoijam Bimol ruina Manipur khou latlu gayna ryanrana bammei hei leader guay ruina de twna khuay tina sa kan the. Monbung Meitei village tuang situation hei si ranna bam e, Kuki militants ruina thak makna bomb attack sw bam di he twna cham khou hylou e. Bishnupur district khou Saiton nammei lau taanhmeipui ta Kuki narco terrorist ruina swluai kanmei ta COCOMI ruina condemn sw kan the, central government ta ni khuay tina sa kan the. Khamhmei khang swna meic guayna tingneih lam ni thei chamlou kho. Changmei 28 to 14 degree Celsius, neihmit louthuan khwang 5 minute 31 khou rui tingzin khwang 4 minute 30. Gaanv khou neih ganv gay e, bam gayna nungai puni, zingbangc tingpuk nthan dat re. Asei khang swna tho kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang.